Junta building Better Africa. Munyanane Rodine Mr. Malawi mphuzisi wa ma DJ Mr. Malawi huyo tendele mozo musandisiyendeka muli bwandu baseni mona kulinkani kunjaku kulinkani Amalawi kukambirana kodi Mr. Nkulukuta moyo akamachoka pampando babwere ndani isayambika ndale za 2030 akamachoka Professor Arthur Peter Mutharika kodi alowe ndani ndiye pano ndiri ku TPP ndofuna kuwakumbusa achipani chimene cha TPP ena nkumakamba kunja kwa Malawi akuti Professor Arthur Peter Mutharika akamachoka pampando tikuyenera kuti tiyikepo Daliso Kabambe ena kunja konkoso nkumakambirana akuti Daliso Kabambe ya bolanso achakwera omwe aja akuti yayinso kodi ku TPP kulibe ku munthu amene atizakhale president kuli nkhani kunjako Jefa Munyanane tizabwera pano ndikukumbusana komanso ndikuwausa Malawi monga ine mphunzisi wa ma DJ monga ine Mr. Malawi ndikhale pano ndikufotokoza bwino ndiye musatalikire mukhale pamenepa timve kuti kodi aitambasula bwanji nkhani imene Amalawi ali nayo bokoto mmutu mwawo musatalikire tiambire pamenepa bwanji tipange choncho ndisana bite ndi programu ipatali bwanji ndiso ndikusiwiseni sankhani imene yachitika ku Mangochi kwa mfumu achipoka lero ndikhale pano ndikuyalula kwa mfumu achipoka anthu akwa mfumu achipoka atumiza nkhani pano pa radio lomwe mafumu kuchitira nkhaza anthu awo omwe amuzi mwawo pamenenso TPP boma la Professor Arthur Peter Mutharika likupanga ndondomeko zoti anthu azilandira chimanga mwa ufulu amfumu achipoka atenga chimanga chonsecho ndikumachisamusa ndi usiku ine pano sinimabwera ndi nkhani zopeka yaye ndimayankhula zimene anthu amuzi andipasira anthu osauka amene akudandaula andipasira amfumu achipoka ndimafuna ndipemphe kubomako kamangeni amfumu achipoka ndipemphe a DC komanso ndipemphe anthu amuzi umene kuti pitani kwa DC mukadandaule ndi anthu nawo azuze aba matumba achimanga 66 ndipo awasungisa muzi wina otchedwa kumeneko kuti kusenjere akashiya muzi umene otchedwa kusenjere amene ndi amfumu achipoka pamodzi ndi nduna yawo yenu mafuna ndipemphe kunena kuti kubomako pitani mukamange muja mmene somwachitiranso ndi afumu akuthiolo akokereni kwa DC mukawafuse mafunso apo bikuthesa ufumu anthu amuzi asamazuzike abale anga tisamapangane nkhaza tokatoka ufumu ndi wanthu simungalamulire mauzu iyaye boma likuyesesa kupereka chimanga kwa anthu koma mafumu zimene mukuchita mukumalanga anthu anu omwe mulibe chisoni ena watu amasunga anamasiye koma inu chimanga chimukatenga mukugulisa kwa mavenda
osa mapanga zimenezo ya osa machita zimenezo ya bwanji mutalola ndipitirire ndi nkhani yanga. Ine ndi DJ Rodi na Munyanani, ndipo ndikamabwera pano ndi nkhani ndimakhala kuti nkhaniyo ndaifufuza bwino kwambiri. Sindimafunanso ndikamanena pano ndizichita kumpekera munthu maboza. Zonse zimene ndimayankhula pano ine Munyanani ndimachita kuifufuza nkhani ndikuipeza kuti zoonadi nkhani yachitika. Abana boroko hey bashebile malapa abasari abana dikoloi basebile wadi mazaba kunja kuti kuli nkhani amalawi akufunsana kodi 2030 zimayambika patali kwambiri, ndipo amanena kuti liwiro la munchenga ayambira limodzi kuthyola khobwe ni mmawa. Mr. Professor Arthur Peter Mutharika, Mr. Mkulukuta moyo akamachoka pamalo amenewa pampando umenewo kodi abwerepo ni ndani? Ndi mafunso amene akuyenda m'mitu mwa amalawi. Ena masapota a DPP akuchita kuyankhula kuti DPP izapitiriza koma azakhala ndani, ndipo masapota a MCP akuti achakwera omwe aja azapitiriza, ndipo masapota a UTM akuti ayi koma adaliso kabambe kwavuta kwaterera. Ndimafuna ndiyitambasule chonchi chenjezo ku chipani cha DPP mukamalamulira amalawi muziziwa kunena kuti amalawi ochuluka kwambiri adali ndi chikhulupiriro kwa Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo ena amanena kuti inetu sindikuvotera DPP koma ndikuvotera Professor Arthur Peter Mutharika. Chimenechi ndiye chilungamo chake. Ndiyefe Munyanani paja timangokamba chilungamucho. Ife zoti tizibwera pano ndikumasangalasa ena ake sitimafuna yaya, koma tikaawuzira mayeso iwo atenge zimene taawuzirazo atenge zimenezozo. Ndiye ku DPP ku musasirire manja ndipo musaone ngati anthu adakonda inuya, musaone ngati adakonda ma MP ya chipani cha DPP, musaone ngati anakonda nduna za chipani cha DPP, koma adakonda Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo eno chipani cha DPP mugwire bwino ntchito kwambiri, mugwire ntchito yokomera amalawi. Pampadi ndikunena pano kuti mukonde amalawi, ndipo mukamagwira ntchito zanu muzigwira kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akupita. Chipani ichi tisachilandise, boma li tisalilandise. Wina aliyense pamalo pache mukhozatu kugwira ntchito yokomera amalawi, kusatenga olomwala nkuyimikapo, koma chipani cha DPP ndikuwina. Kumbukirani kunena kuti chisankho chapitachi anthu avotera Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha ntchito zake, koma 2030 anthu akufuna azavotere DPP osati azavotere munthu. Awa ndi mawu ambiri kwa basi, ndipo ndi mawu aakulu. 2030 tikufuna anthu azavotere DPP osati azavotere munthu. Kumbukirani kuti 2025 amalawi avotera Professor Arthur Peter Mutharika. Pazakhale kusiyana kuti ulendo okubwerawu anthu avotere DPP. Chifukwa chani anthu atazavotere DPP? Zintchito zawo, zintchito za manja awo zizawachitira umboni. Abana boroko hey bashebile malapa abasari abana dikoloi basebile wadi mazabatu abuwa maka
kukuchitika nkhondo ya pansi kukumachitika nkhondo ya pansi ndipo nkhondo imene muziwe kuti ikhoza kukupwetekana. Ndimafuna ndikuze na chipani cha DPP kunena kuti nkhondo imene mukumenyana pansiyo ikhoza kukupwetekana. Mugwire ntchito yokomera chipani koma mukagwira ntchito yoti tifuna tinsangalase wina wake amene ali kuchipaniko bashopo musamale kwambiri. Amale awakisi amenewa akhoza kuza kubudulani mochitisa manyazi. Panopa Profesa Arthur Peter Mutharika akukonza za legacy yake, ndipo inu mukamamusatira profesa zimene akufuna ndiye kuti muzakonza legacy ya chipani cha DPP. Ndipo chipani cha DPP anthu azangochivotera opanda opikisana nacho ngati mutagwira ntchito yokomera Amalawi chifukwa cha nkhondo ziwiri zimene zili pansipa. Ipangeso choncho bwanji akuti akulimbana ndife. Zose zimafera kuchokera Bompara ba Radio Lomo akatunda na mando munyanani. Antu amusita ile amande bonda panonde kuma green iwe kuma bonda umande hida ukandiona dikwamba umande hin mula lebani wawamba. Dibata bosa na adimaya unachuka dingo timazi yankhola zina ngati amisala koma timakhalata zomula nkatimo ndipo tikuzisiwa zina zili zonse zimene zikuchitika ku chipani cha DPP. Tizilangize zisanapitirire ndipo zisanaonekere, tizizuzule zimene zisanapitirire ndipo zisanaonekere. Mafuna tikampe imene panopa Amalawi sadayambe tukutaya chikhulupiriro ndi chipani cha DPP, ndipo zimene zikuchitika ndi Mr. Nkulukuta Moyo anthu ambiri kusangalala nazo kwambiri. Masiku ochepa okha njala kubalalika muno Malawi. Akuti ndine wamatama, koma palikena kaje kamene kakuchitika nkatimo, kamene kakufuna kuti kaononge zipaso zonse zimene Nkulukuta Moyo akuchita. Ndiye mafuna ndikuchenjezeni ku chipani chimenechi kuti zimene mukuchita zisanaonekere pambalambanda, mukhalirane pansi ndipo mukambirane. Mapeto ake chikwamachi azatola ongodusa. Kamunyana nenso ndiye bwanji so baba so ndiye ayamba zawe ine nemangonena wakhutu amve akuzipopa ndifinye ine kumango zipopa so ngati ndine finye ino achipani cha DPP amene muli akulu achipani cha DPP musasangalase munthu wa kuchipani komanso musasangalase anthu amipingo. Mukasangalasa mbusa uja muziziwa kuti mchechi muja makhalamo yekha. Musasangalase shehe chifukwa shehe mchechi munzikiti muja amakhalamo yekha. Kutchulidwa kuti uyu ndi shehe ali ndi anthu amene amakhala nawo. Anthu aja inu musamalire anthu aja amakhala mchechi aja. Musamalire anthu aja amakhala munzikiti aja. Musasamalire mfumu chifukwa mfumu mmuzimo imakhala imozi. Koma musamalire anthu a mmuzimo. Musasamalire TA alipo mmozi koma musamalire anthu ali mmuzi mwa TM. Munthu wakumuzi akazamva kukoma
asangopanga chimozimozi mmene DPP kufunira, koma kuti muzisangalasa mafumu. Chakwera adayeserapo zimenezi. Chakwera kuyitana mafumu nkupita nawo ku State House nkumaka wadiesa, adayiwala munthu wakumuzi, munthu wovota. Chakwera adamuyiwala. Chimene chidakumbukira Chakwera ni mafumu, akuti amayesa mafumu amakhala ndi anthu, ndiye kuti tikadiyesa mafumu akauza anthu awo. Ino munthu ndi wovuta kwambiri. Kumbukirani munthu wakumuzi. Zimene mwayamba zino achipani cha DPP muzipanga zimenezo anthu akumuzi azisangalala. Koma mukatiya koma ifeyo tabwera kuno kuzasangalasa TA alipo mmozi, ndipo TA uja amayenda ndi voti imodzi basi. Koma mukasangalasa anthu amuzi, muziwe kunena kuti anthu azasangalala ndi ufumu wanu. Ndipo mukamakhala muzikumbukira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika teremu yake zivute zisavute, teremu yake yomaliza ndi omwe. Tilibenso teremu ina ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi chifukwa chake iye akungoonesa kunena kuti akamachoka asiye legacy. Ndipangeso choncho ndifike ku Uganda. Cape Town muli bwanji? Ndo paseni moni Cape Town. Mungu funa kuti tikumbusaneso. Inu msikana uja Janet wafika kumeneko ali ku Cape Town, amene angakutengereni katundu wanu komanso kukutengani inuyo ndi kukubweresani ku Malawi. Ndiye mangofuna ndikupase nonse amene muli ku Cape Town, komanso nonse amene muli Joburg, kunena kuti Janet transporter wanu okhulupirika ali kumeneko. Mukamfuna Janet amuimbireni phone pa nambala 0991504794 kumapeto. Mukangotero ndiye kuti muyankhula ndi Janet. Nambala ina muzamuimbire phone pa 078221 2633. Mukangotero muyankhulaso ndi Janet, amene ndi transporter amene akupezeka mu Cape Town. Nanga bwanji ndikupeze nonse amene muri ku Rustenburg. Ndimafunanso ndikuzindikiriseni za transporter wanu Chirambo, nonse amene muri ku Rustenburg ndi madera onse ozungulira Rustenburg. Muimbireni phone transporter Chirambo. Ndikuti tu Chirambo muimbire phone ali konko ku Rustenburg. Abwana amene wamukafuna tapezeni pa nambala iyi 06 3432 9081. Mukangotero ndiye kuti muyankhula ndi transporter Chirambo. Siningakupaseni matransporter akuba, matransporter osintha zochita, koma matransporter okhawo omvesesa. Kukambirana nawo mtengo ndi kumvesa. Dino a DPP musasangalase munthu chifukwa choti amamenyera ufulu. Musasangalase bungwe limene bungwero lili ndi anthu ochepa. Ndikwabwino enuyo bungwero liziti kutukwanani. Ndikwabwino enuyo bungwero musalipase ndalama. Ndikwabwino akuluakulu amabungwe musapase kanthu, koma inu musangalase munthu wakumuzi. Munchitire chitukuko munthu wakumuzi.
mumpase china chilichonse cha munthu wakumuzi chimene yakuchifuna. Koma mukanena kuti mufuna muzisangalasa anthu amabungwe, muzisangalasa munthu wa kuchechi, muzimusangalasa mbusa chifukwa choti iye ati ndi mbusa wamkulu oziwika mdziko muno, muzisangalasa mabishopu, muzagwa ino achipani cha DPP. Achakweratu adasangalasapo mabishopu, achakwera adasangalasapo ma TA, achakwera adasangalasapo ena ake akuluakulu amaphunzitsi mahedi. Koma lero achakwera ali kuti ali kunja kwa boma. Adamuiwala munthu wakumuzi, adamuiwala munthu chakuvutika mtawuni uja, adamuiwala munthu chakusowa madzi okumwa uja, adamuiwala munthu chamadya chiteze uja. Ndiye ndikadakonda inu a DPP mugwire ntchito yanu ngati mufuna kuti 2030 anthu azakubwezereni pampando. Mukuyenera kuti mugwire ntchito yokomera Malawi. Olo mutazayimika bongololo, olo mutazayimika munthu oti amalephera kuyankhula, koma ngati mutagwira bwino ntchito yotumikira bwino a Malawi, ndiye kuti a Malawi azakukondani chifukwa cha ntchito zanu zabwino. Koma mutangosangalasa anthu ena acho ochepa muno mdziko la Malawi, muzowe kunena kuti 2030 udindo wa president simuzaununkha, komanso muzatuluka mboma. A Malawi azakubudulani. Ndiye mafuna nene pano musasangalasa anthu ochepa. Sikuti amabungwe azibwera uku nkumakusokonezani kuti muzapasa ndalama, sikuti muzisangalasana kuchipaniko. Pali ena akakufuna ati azatenge upresident wa 2030. Ndikuti tunkhondo iyi kuchitika pansi, koma inu achipani cha DPP mukambirane ndipo mumvane. Musangalase munthu wakumuzi. Inu mukangosangalasa munthu wakumuzi basi ansa ake ndi imeneyo. Mundirole ndikubweresereni nkhani ya CDF. Ndalama zimene zikukanganiridwa pakati pa makhansala ndi ma MP. Kuli chinkhondo to kuli chinkhondo. Ife tibwera pano tiphwanya rule basi. Tibwera pano tiwande basi. Rodi ni munyanane bwanji.